Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari api neraka. Ya Allah berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang pertama dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana tafsir Ibnu Katsir menjadi rujukan utama di dalam majelis ilmu kita ini, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir untuk ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga. InsyaAllah setiap minggu, satu hari sebelum kita memulakan kelas, saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir untuk kita jadikan sebagai rujukan utama kita. Dan seperti biasa, sebelum kita mulakan majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat yang tengah kita kupas dan mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya, tak perlu menunggu di akhir pertemuan nanti, kerana di akhir pertemuan nanti kita akan terus tutup majlis, kita tidak akan ada sembang di akhir pertemuan. Jadi jika ada apa-apa soalan, boleh terus ditanyakan di dalam majlis ilmu ini, sama ada tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau boleh buka mikrofon dan terus bertanya jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, apa yang tengah kita bahas. Jika ada soalan lain, seperti biasa tuan-tuan dan puan-puan, boleh terus tanyakan soalan di dalam forum Q&A, dan insyaAllah ada masa saya akan jawab jika saya boleh jumpai apa jawapan berkaitan dengan soalan itu. Surah yang kita pilih untuk kita pelajari dalam beberapa pertemuan ini adalah surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab di antara surah-surah Madaniyah. Surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan surah Al-Ahzab, kerana ianya masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, kita akan jumpai pada surah Al-Ahzab ini beberapa perkara yang berkaitan dengan perincian hukum hakam
Dan di dalam surah Al-Ahzab ini kita akan jumpai ada perkara yang dulu ada perkara yang dulu tidak lagi dijumpai ketika Rasulullah dan para sahabat masih berada di Mekah, yaitu perintah untuk berjihad, berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah Al-Ahzab pada susunan yang ke-33. Ini adalah majlis ilmu kita yang pertama, maka mungkin kita akan membahas ringkas dan ayat-ayat yang kita akan bahas pun hanya 3 ayat pertama dari surah Al-Ahzab ini. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Apa maksud kita berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah? Maksudnya adalah kita ridha kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala, qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita ridha dan berserah diri kepada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala uji kita dengan kesusahan. Kita ridha dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala turunkan syariat kepada kita untuk berpuasa di bulan Ramadan misalnya, maka kita pun berserah diri dan ridha dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan kepada kita. Ridha bukan sahaja pada musibah yang menimpa, tapi ridha juga pada hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan ke atas kita. Kerana selalunya bagi kita orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala akan tetapkan ke atas kita syariat, hukum hakam untuk mengatur kehidupan kita sehari-hari. Bagi kebanyakan dari kita, hukum hakam tersebut, syariat tersebut adalah perkara yang berat. Kerananya ia dinamakan sebagai taklif, beban. Siapa yang mudah untuk meninggalkan makan dan minum? Susah, tapi ia adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan untuk kita lakukan pada bulan Ramadan misalnya, maka berat ke tak rasa berat, kita akan berusaha untuk menunaikannya. Membayar zakat, kita manusia cinta akan harta, tapi Allah Subhanahu wa taala dah wajibkan ke atas kita untuk melakukan perkara itu, maka kita berserah diri. Kita ridha kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh kepada kita. Surah Al-Ahzab mengajarkan kepada kita untuk ridha dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala pada 2 ketetapan Allah ini. Ketetapan berkaitan dengan qada dan qadar, dan juga ketetapan berkaitan dengan syariat yang Allah Subhanahu wa taala bebankan ke atas kita. Ya, syariat adalah beban ke atas kita, tetapi jika kita dah mula berlatih untuk ikhlas dan ridha dengan syariat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita, maka lama kelamaan perkara tersebut akan menjadi ringan bagi kita. Dan boleh jadi sampai satu ketika nanti, apa yang dirasakan oleh orang lain sebagai satu beban yang berat, kita dah selesai untuk melakukannya. Bahkan kita rasa seronok ketika melakukannya. Sebagaimana yang dirasakan oleh sebahagian umat Islam ketika berpuasa di bulan Ramadan. Dulu rasa susah, tapi kemudian lama-kelamaan jatuh cinta kepada bulan Ramadan dan rasa seronok pula melakukan ibadah dan ketaatan pada bulan Ramadan. Perkara yang asalnya adalah beban yang berat, jika kita berlatih untuk berserah diri dan ridha kepada Allah Subhanahu wa taala, ianya akan terasa indah, ianya akan terasa ringan, ianya akan menyeronokkan kita. Itu berkaitan dengan syariat. Bagaimana pula dengan ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala? Boleh jadi perkara yang dulu kita rasa susah ketika kita ditimpa dengan musibah. Boleh jadi sampai satu keadaan di mana kita ridha dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan bagi kita, sehingga tak rasa lagi sedih akan ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada kita. Itulah pengajaran besar yang kita akan cuba untuk kupas dari surah yang mulia ini, surah
Al-Ahzab. Ini tema utama dan isi kandungan dari surah Al-Ahzab tentunya banyak. Boleh kita ringkaskan kepada dua perkara utama. Yang pertama adalah seruan Allah Subhanahu wa taala kepada nabi yang juga seruan untuk pengikutnya, untuk umatnya, untuk orang-orang yang beriman. Mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-34. Dan isi kandungan yang kedua adalah berkaitan dengan ayat-ayat yang membawa kita kepada nilai-nilai keimanan yang mantap, pemantapan keimanan. Ini isi kandungan utama. Jika kita perincikan, dan perinciannya telah pun saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam channel WhatsApp, dan ianya boleh kita perincikan dengan poin-poin berikut. Mula dari ayat 1 hingga ayat yang kelima, seruan kepada Nabi SAW untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Juga pada ayat ini seruan untuk mengikuti wahyu yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepadanya. Bahagian yang kedua, mula dari ayat yang ke-6 sehingga ayat yang ke-8, kedudukan Nabi SAW dan orang-orang yang beriman. Kedudukan Nabi dan umatnya. Bahagian yang ketiga, mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-11, Allah menceritakan kepada kita tentang pertolongan yang Allah berikan kepada Rasulullah, kepada orang-orang yang beriman dalam perang Ahzab. Dan dari sini kita tahu kenapa surah ini dinamakan sebagai surah Al-Ahzab. Surah Al-Ahzab dinamakan sebagai surah Al-Ahzab kerana di dalamnya Allah Subhanahu wa taala sebutkan ujian besar yang Allah timpakan ke atas Rasulullah dan orang-orang yang beriman, yang selepas itu Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka pertolongan dalam peristiwa perang Ahzab. Apa yang dimaksud dengan perang Ahzab? Bagaimana sejarahnya? Bagaimana ia boleh berlaku dan apa peristiwa-peristiwa yang terjadi dan mengiringi perkara itu dan terjadi selepasnya? InsyaAllah kita akan kupas pada masanya nanti ketika kita sampai kepada ayat-ayat tersebut. Pada bagian yang keempat, mula dari ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-20, Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita untuk menjauhi diri kita daripada sifat orang-orang munafik. Surah Al-Ahzab, surah Madaniyah. Di dalam masyarakat Madinah, ada orang-orang yang beriman dan ada orang yang berpura-pura beriman yang kita kenal sebagai golongan orang-orang munafik. Bahagian kelima, ayat 21 sehingga ayat yang ke-27, Rasulullah SAW adalah contoh ikutan yang terbaik. Rasulullah SAW fi Rasulillah SAW uswatun hasanah. Ada contoh yang baik, ada contoh ikutan yang terbaik. Ayat 28 sehingga ayat yang ke-30, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita tentang ketetapan Allah terhadap para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mukminin, isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah tentu ia berkaitan dengan keadaan khusus yaitu untuk isteri-isteri Rasulullah SAW. Tapi banyak pesan-pesan nanti yang kita jumpai di dalam ayat-ayat tersebut juga cantik untuk diamalkan oleh kaum muslimah, oleh kaum perempuan dari kalangan orang-orang yang beriman. Bagian akhir dari isi kandungan yang pertama ini, ayat 31 hingga ayat yang ke-34 adalah keutamaan Ahlul Bait, ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bahagian yang kedua, mulai dari ayat ke-35 sehingga ayat yang terakhir berkaitan dengan ayat-ayat yang membawa kita kepada nilai-nilai keimanan yang mantap atau kita sebutkan di sini sebagai pemantapan keimanan. Jika kita perincikan, yang pertama ayat 35 sehingga ayat yang ke-40, orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul Allah Subhanahu wa taala sebutkan sifat-sifat mereka. Pada ayat yang ke-41 sehingga ayat yang ke-44,
mengagungkan Allah dengan berzikir, mengagungkan, memuliakan Allah, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat 45 sehingga ayat yang ke-55, tugas dan keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat 56 sehingga ayat 58, perintah untuk kita orang-orang yang beriman berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memantapkan keimanan kita, dan perintah ke atas kaum perempuan untuk memakai pakaian yang sempurna menutup aurat. Dan yang terakhir adalah ancaman bagi golongan yang merusak keimanan, yaitu golongan orang-orang kafir dan golongan orang-orang munafik. Itu yang sedikit demi sedikit nanti mungkin dia akan memakan masa, memerlukan masa yang cukup panjang untuk kita menghabiskan surah ini, tapi bukan satu perkara yang mustahil, sebab alhamdulillah majelis kita, meskipun kita mempelajari sedikit sahaja, kita dah menghatamkan banyak surah. Surah Al-Baqarah pun kita dah baca, surah Taha, surah As-Sajdah, surah Al-Furqan dah kita baca sedikit-sedikit, dan kita boleh menghatamkan surah ini, surah Al-Ahzab. InsyaAllah kita boleh istiqamah, dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kemudahan untuk istiqamah mempelajari ayat-ayat ini, meskipun sedikit yang kita pelajari. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla, itu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan. Sebaik-baik amalan adalah apa yang kita sentiasa buat meskipun ianya sedikit. Meskipun 3 ayat, 2 ayat yang kita pelajari setiap 1 minggu sekali, khairul a'mal kita yakin adwamuha, apa yang kita melaziminya, apa yang kita istiqamah dalam mengamalkannya, meskipun ia adalah sedikit dibandingkan dengan satu hari kita nak khatamkan surah Al-Ahzab, lepas itu rehat 2 tahun, itu tak berapa cantik. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terus kita akan masuk pada ayat yang pertama dari surah Al-Ahzab ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Innallaha kana aliman hakima. Wahai Nabi, tetaplah bertakwa kepada Allah, dan janganlah engkau patuhi kehendak orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Pada permulaan ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, menyeru, ya ayyuhan nabi, ittaqillah, wahai Nabi, tetaplah bertakwa kepada Allah. Ada beberapa perkara yang unik di sini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu Allah memuliakan Rasulullah. Rasulullah adalah utusan Allah, nabi yang Allah pilih. Allah memuliakan dia. Di antara keunikannya adalah Allah banyak menyeru nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain. Allah sebutkan di dalam Al-Quran, Allah menyeru Nabi Adam, Allah menyeru Nabi Nuh, Allah menyeru Ibrahim, Allah menyeru Nabi Musa, Allah menyeru Nabi Isa, dan Allah menyeru nabi-nabi tersebut dengan nama mereka. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Allah Subhanahu wa taala menyeru Nabi Ibrahim, ya Ibrahim. Allah menyeru Nabi Musa, ya Musa. Allah menyeru Nabi Isa, ya Isa bin Maryam. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala ketika Allah memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran mulia yang Allah telah berikan kepadanya, yaitu nabi, yaitu rasul. Ya ayuhan nabi atau ya ayyuhar rasul. Seperti dalam ayat yang tengah kita pelajari ini. Ya ayyuhan nabi, memanggil seseorang dengan perkataan ya ayyuha, diikuti dengan gelaran orang tersebut. Di dalamnya terkandung
penghormatan dan pemuliaan. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah. Perkataan ittaqi bermaksud bertakwalah Allah, bertakwalah kepada Allah, atau takutlah kepada Allah. Jika perkataan ittaqi bermaksud bertakwalah, kenapa pula di dalam terjemahan ini ditambahkan perkataan tetaplah bertakwa? Ini kerana sebahagian dari perintah adalah perintah ke atas seseorang yang belum melakukan satu perkara. Dan sebagian dari perintah adalah perintah kepada seseorang yang telah melakukan perkara tertentu. Sebagai contoh, misalnya, saya berkata kepada murid-murid yang tengah duduk. Saya berkata kepada murid-murid yang semua tengah duduk. Saya berkata kepada mereka, menyuruh mereka untuk berdiri. Saya katakan kepada mereka, berdirilah. Atau jika diungkapkan dalam bahasa Arab, qumu, berdirilah kamu semua. Tentunya sebelum mereka berdiri, mereka tengah berada dalam keadaan duduk. Artinya, saya menyuruh mereka untuk melakukan satu perbuatan yang belum lagi mereka buat. Tapi ketika saya nampak murid-murid saya tengah duduk, kemudian terjadi sesuatu di luar sana. Selalunya murid-murid dengar satu benda terjadi di luar, mereka akan berdiri tengok. Tapi sekarang mereka tengah berada dalam keadaan duduk, saya suruh mereka untuk berkekalan duduk. Yang saya akan ucapkan kepada mereka adalah ijlisu, duduklah. Mereka tengah duduk, tapi saya suruh duduk. Maknanya, tetaplah kamu semua dalam keadaan duduk. Demikian juga di dalam ayat ini, Rasulullah dah tentu bertakwa kepada Allah. Rasulullah dah tentu bertakwa kepada Allah. Lalu kenapa di dalam ayat ini ada perintah untuk bertakwa? Sama macam murid-murid itu. Mereka dah pun tengah berada dalam keadaan duduk, tapi saya suruh mereka untuk berkekalan dalam keadaan duduk dengan mengatakan ijlisu, duduklah. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, ittaqillah, bertakwalah kepada Allah, maknanya hendaklah kamu berkekalan dalam keadaan takwa kepada Allah. Engkau seorang nabi, engkau seorang yang menjadi contoh teladan bagi manusia, ikutan yang baik bagi manusia. Engkau bertakwa kepada Allah, umatmu akan ikuti perbuatan itu. Jika engkau melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, sudah tentu umatmu akan melakukan pelanggaran-pelanggaran yang lebih besar dari perkara itu. Tanggungjawab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar dia tetap berkekalan dalam ketakwaan, dan kita semua menjadi saksi yang mendengar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sempurna menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadanya. Itu maksud dari ya ayyuhan nabiyyut taqillah, wahai nabi, tetaplah bertakwa kepada Allah. Tapi ada tapi juga, tuan-tuan dan puan-puan. Nabi dah tiada sekarang. Apa fungsi dari ayat ini? Yang Allah suruh Nabi untuk bertakwa, sekarang Nabi dah tiada bersama dengan kita. Sudah tidak lagi duduk dengan kita. Kenapa tetap ada ayat yang menyuruh Nabi untuk bertakwa? Soalan ini dijawab oleh Al-Imam Ibnu Katsir, seperti yang tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di dalam nota atau saya kongsikan di sini. Di mana Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan Allah menyeru yang lebih tinggi, yaitu Nabi SAW sebagai peringatan ke atas umatnya yang keadaan mereka tentunya darjah mereka lebih rendah dari Nabi SAW. Kerana jika Allah memerintahkan hamba dan Rasulnya yang mulia akan perkara ini untuk bertakwa kepada Allah, maka sudah tentu perintah ini adalah lebih utama dan lebih patut bagi umatnya. Maknanya,
ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini yang di dalamnya Allah menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menyeru Nabi, ya ayuhan nabi. Hakikatnya adalah yang diseru adalah Nabi bersama dengan umatnya. Karena Nabi adalah contoh ikutan bagi umatnya, maka perintah Allah kepada Nabi adalah perintah juga untuk umatnya. Seruan Allah kepada Nabi adalah seruan juga untuk umatnya. Kenapa? Sebab kita pengikutnya. Jika kita masuk di dalam bus, kemudian bus tersebut diarahkan oleh polis untuk stop, berhenti, maka meskipun polis hanya berbicara kepada pemandu bus untuk menghentikan bus tersebut, kita semua akan ikut berhenti. Tak akan pemandu sahaja yang berhenti dengan busnya, kita boleh berjalan terasing dengan keadaan kita sendiri. Kita berada di dalam bus yang sama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita berada pada kendaraan yang sama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika Allah menyeru Rasulullah untuk bertakwa, maka sudah lebih patut lagi, sudah lebih utama lagi, perintah tersebut adalah untuk kita, umat yang cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Wa dan la, jangan, tuti' engkau taat, wala tuti' dan janganlah engkau taat, atau terjemahannya di sini dan janganlah engkau patuhi al-kafirin, orang-orang yang kafir, wal munafiqin dan orang-orang munafik. Allah menyebutkan dua golongan ini, al-kafirin wal munafiqin. Hakikatnya mereka golongan yang sama. Al-kafirin, orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar, orang-orang yang tidak beriman. Orang kafir adalah orang yang tidak beriman. Orang-orang munafik juga sama, mereka adalah golongan orang-orang yang tidak beriman. Jika orang-orang munafik dan orang kafir berada dalam kumpulan yang sama, yaitu golongan orang-orang yang tidak beriman, kenapa diasingkan? Perlu disebutkan secara terpisah, ada al-kafirin, ada al-munafiqin. Karena meskipun hakikat mereka sama, golongan orang-orang yang tidak beriman, orang-orang munafik, mereka mengaku-ngaku, mereka berpura-pura, mereka menzahirkan diri sebagai orang yang beriman. Mereka berpura-pura beriman. Karena ada sifat berpura-pura tersebut, maka mereka dihimpunkan berbeza dengan golongan orang-orang kafir. Orang-orang kafir memang dah nyata, mereka tidak beriman. Mereka pun tidak mengaku diri sebagai orang yang beriman. Mereka pun tak mengaku diri sebagai orang yang ikut kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka ingkar kepada Al-Quran, mereka tidak percaya kepada Rasulullah, mereka orang-orang kafir. Sedangkan orang-orang munafik yang keadaan hati mereka sama dengan orang-orang kafir, tapi golongan orang-orang munafik, mereka menzahirkan diri mereka seumpama orang-orang yang beriman, mereka berpura-pura menzahirkan keimanan, walhal apa yang ada di dalam hati mereka sama seperti apa yang ada di dalam hati orang-orang kafir. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar tidak mengikuti, tidak mematuhi, tidak taat kepada kehendak orang-orang kafir dan juga kehendak orang-orang munafik. Ini sudah tentu berkaitan dengan isu agama. Ini sudah tentu berkaitan dengan isu agama. Sedangkan jika ianya hanya semata-mata berkaitan dengan perkara-perkara dunia, maka ada perbincangan dalam isu itu. Jika kita pergi berobat kepada dokter yang bukan muslim, kemudian dia suruh kita untuk minum obat tertentu, maka kita boleh minum obat itu. Tak boleh kita gunakan ayat ini. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Jangan kau patuhi kehendak orang-orang kafir. Itu ayatnya berkaitan dengan isu agama.
Sedangkan kita pergi berubat, dokter menasihatkan kita untuk minum obat, itu tak ada isunya dengan kafir ke munafik, tidak ada isunya dengan muslim ke bukan muslim, sebab itu bukan isu yang membezakan antara seseorang muslim ataupun bukan. Sedangkan perkara agama itulah yang membezakan antara orang yang beriman dengan orang-orang yang tidak beriman. Bahkan kita semua tahu, jika yang menyuruh kita adalah orang yang mukmin, orang beriman, orang Islam, tapi menyuruh kita untuk buat benda yang tak betul, menyuruh kita untuk melakukan dosa, maka kita pun tak boleh taat. Itu perkara yang kita semua sedia maklum, kita semua mengetahuinya. Wala tuti'al kafirin, jangan engkau patuhi kehendak orang-orang kafir dan orang munafik berkaitan dengan isu-isu agama. Jika orang-orang kafir meminta kepadamu, wahai Muhammad, untuk engkau ikut mereka pada ibadah mereka, sudah tentu kita tidak boleh ikut taat pada perkara itu. Jika orang-orang munafik datang kepada Rasulullah SAW, meminta kepada Rasulullah untuk cuti solat. Ya Rasulullah, solat ni macam berat, bolehkah berikan kepada kami cuti masa 3 hari ke tak solat? Orang-orang munafik jika datang minta seperti itu, jangan kau patuhi kehendak orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Al-Imam Ibn Katsir menyebutkan perkara janganlah mendengar mereka dan jangan meminta nasihat daripada mereka. Sudah tentu apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir adalah berkaitan dengan isu agama. Ini kerana pada masa Rasulullah SAW, sebahagian dari sahabat-sahabat Nabi SAW yang masuk Islam, ibu bapa mereka tak masuk Islam. Tapi di dalam agama, para sahabat tersebut diperintahkan untuk berbakti, berbuat baik, taat kepada kedua ibu bapa mereka yang bukan muslim, yang musyrik, pada perkara-perkara yang baik. Dan Allah Subhanahu wa taala melarang untuk mentaati mereka pada perkara-perkara yang berkaitan dengan isu agama. Allah berfirman di dalam Al-Quran, misalnya, boleh tuan-tuan dan puan-puan, buka mushaf Al-Quran untuk kita tengok kepada ayat yang Allah Subhanahu wa taala larang para sahabat untuk taat kepada ibu bapa mereka yang musyrik pada perkara-perkara yang membawa kepada syirik. Ini boleh kita jumpai misalnya ada dalam surah Luqman, ada dalam surah Luqman ayat 15 pada mushaf Al-Quran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, boleh dijumpai pada muka surat 412. Pada muka surat Al-Quran boleh dijumpai pada muka surat 412 surah Luqman ayat 15. Surah Luqman adalah surah 31. Surah 31. Di mana pada ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kita orang yang beriman untuk berbakti kepada kedua ibu bapa. Lalu dalam konteks keadaan di mana kedua ibu bapa bukan muslim, maka berbakti kepada mereka, taat kepada mereka, kecuali wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma. Jika keduanya keras, kuat, bersungguh untuk membawamu kepada syirik, maka jangan taat, jangan turut pada perkara yang membawa kepada syirik. Jika tidak membawa kepada syirik, taatlah kepada mereka. Itu isu yang sama dengan apa yang kita jumpai di dalam ayat ini. Juga kita jumpai di dalam surah Al-Ankabut, surah Al-Ankabut ayat 8, boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai di dalam muka surat 397,
397 dalam Mushaf Al-Quran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, surah Al-Ankabut, ayat yang ke-8. Surah Al-Ankabut adalah surah 29, ayat 8. Allah berfirman, "Wa wassaynal insana biwalidayhi husna." Dan kami mewasiatkan manusia untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapaknya. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bihi ilmu fala tuti'huma. Jika keduanya bersungguh-sungguh untuk membawamu melakukan perbuatan syirik, maka jangan kamu taat kepada keduanya. Maknanya isunya sama seperti di dalam ayat ini. Imam Ibnu Katsir, jangan mendengar mereka dan jangan meminta nasihat daripada mereka berkaitan dengan isu agama. Adapun berkaitan dengan perkara-perkara dunia, kita meminta nasihat kepada orang Islam ke orang bukan Islam, isunya adalah sama. Keduanya dibolehkan pada perkara-perkara yang baik. Jika kita nak repair kereta, boleh kita meminta nasihat daripada pakar yang bukan Islam kerana isunya bukan berkaitan dengan isu agama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penutup ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha kana aliman hakima." Innallaha, sesungguhnya Allah, kana adalah aliman, maha mengetahui, hakima, maha bijaksana. Maha mengetahui nama Allah dan ianya adalah sifat Allah. Maha bijaksana, hakim adalah nama Allah dan ianya adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Allah maha mengetahui sifat azali Allah Subhanahu wa taala. Allah mengetahui segala sesuatu apa yang bagi kita telah terjadi, tengah terjadi dan belum terjadi, semua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Sesungguhnya Allah tiada sesuatu yang tersembunyi baginya, tiada sesuatu yang samar baginya di langit ataupun di bumi. Dia lebih layak untuk diikuti perintahnya dan ditaati, bukan orang-orang kafir, bukan orang-orang munafik. Kerana dia maha mengetahui kesudahan segala perkara, dia maha bijaksana dalam apa yang dia firmankan, dan dia maha bijaksana pada apa yang dia lakukan. Allah maha bijaksana pada apa yang Allah cipta, Allah maha bijaksana pada apa yang Allah tetapkan, Allah maha bijaksana pada apa yang Allah turunkan, Allah maha bijaksana pada semua perbuatannya. Oleh itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang kedua, "Wattabi' ma yuha ilaika min rabbik." Wattabi' dan turutlah dan ikutilah. Wattabi' dan ikutilah. Ayat ini sama seperti ayat yang pertama tadi, perintah secara khususnya untuk Nabi SAW, tapi secara umumnya adalah untuk kita. Ittabi' ma yuha ilaika, atau wattabi' ma yuha ilaik, dan turutlah dan ikutilah ma bermaksud apa? Yuha diwahyukan, ilaika kepadamu, min rabbik daripada Tuhanmu. Ikutilah apa yang diwahyukan kepadamu daripada Tuhanmu. Rasulullah diperintahkan untuk mengikuti wahyu. Sudah tentu kita umatnya lebih patut lagi untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk mengikuti wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksud dengan wahyu di sini? Imam Ibnu Katsir ringkaskan wahyu yang dimaksud dengan perkataannya yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran adalah wahyu dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam juga wahyu. Maksud Al-Quran adalah wahyu. Al-Quran adalah firman Allah yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
yang kemudian dihimpunkan di dalam mushaf Al-Quran yang dimulakan dari surah Al-Fatihah sehingga surah An-Nas. Sedikit demi sedikit Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah perintahkan Jibril untuk mewahyukan Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selain dari Al-Quran, Jibril juga datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan wahyu Allah yang lain. Wahyu Allah yang lain yang Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selain Al-Quran, ianya kita namakan sebagai sunnah. Kenapa ianya dinamakan sebagai sunnah? Karena wahyu tersebut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terima daripada Jibril dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada kita dengan banyak cara. Al-Quran disampaikan oleh Rasulullah dengan membacakan Al-Quran. Sedangkan wahyu yang kita kenal sebagai sunnah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada kita dengan banyak cara. Cara yang pertama adalah secara lisan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, Allah perintahkan kita untuk buat ini. Allah suruh kita untuk buat ini. Allah haramkan kita untuk makan ini. Allah haramkan kita untuk buat benda itu. Allah tetapkan perkara ini. Allah sebutkan perkara itu. Rasulullah sampaikan wahyu yang kedua yang kita kenal sebagai sunnah dengan ucapan lisan. Selain dari ucapan lisan, sunnah Nabi SAW ataupun wahyu bentuk yang kedua yang Rasulullah SAW dapatkan dari Jibril, Rasulullah SAW sampaikan kepada para sahabatnya dengan mencontohkannya melalui amal perbuatan. Solat misalnya. Bagaimana Rasulullah solat? Rasulullah belajar solat dari Jibril. Jibril adalah guru yang mengajar Rasulullah SAW tata cara mendirikan solat. Maka Rasulullah SAW mengajarkan solat kepada sahabatnya dengan dua cara. Cara yang pertama dengan lisan. Rukuklah sehingga engkau tumakninah dalam keadaan ruku. Tsummarka hatta tatma'inna raki'an. Tsummarfa hatta tatma'inna hatta ta'tadila qa'iman. Tsummasjud hatta tatma'inna sajidan. Rasulullah sebutkan tentang solat, hukum hakam solat melalui lisan, dan Rasulullah pun memperincikan tentang hukum hakam solat melalui perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak jalan yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lakukan untuk menjelaskan kepada kita tentang jenis wahyu yang kedua ini. Maknanya ada dua wahyu bagi Rasulullah. Yang pertama Al-Quran. Al-Quran tidak bertambah, tidak berkurang. Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada para sahabatnya dengan berbagai cara dan kemudahan yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam buat. Terkadang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikannya hanya dengan senyuman. Terkadang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikannya hanya dengan diam. Terkadang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikannya hanya dengan pandangan mata. Artinya sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah wahyu yang luas. Selain dari Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri dan perbuatan-perbuatan harian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia bukan wahyu, Rasulullah bukan wahyu. Perbuatan harian yang Rasulullah bernafas ke, Rasulullah batuk ke, Rasulullah lapar kemudian ambil makanan dan makan, itu semua tak perlu Rasulullah mendapatkan wahyu untuk melakukan perkara-perkara itu. Tapi Allah pelihara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam daripada makan perkara yang haram, daripada melakukan perkara-perkara yang jika Rasulullah buat, dah tentu umatnya akan berani untuk melakukan perkara itu.
Akhir dari ayat yang kedua, innallaha kana bima ta'maluna khabira. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana, adalah, bima ta'malun, dengan apa yang kamu semua lakukan, akan apa yang kamu semua lakukan, khabira, maha mendalam pengetahuannya. Perkataan khabir adalah di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala, khabir. Khabir berasal dari perkataan khabar. Khabir berasal dari perkataan khabar. Khabar maksudnya adalah berita. Dan jika kita tahu bahwa perkataan khabir berasal dari perkataan khabar, maka hakikat makna dari perkataan khabir tertuju kepada dua makna utama. Yang pertama, mengetahui segala berita. Sebab Allah mengetahui segala berita. Ya'lam jami' al-akhbar. Allah mengetahui segala berita. Maka Allah adalah khabir. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala pun akan menyampaikan kepada kita berita akan perbuatan-perbuatan yang kita lakukan. Allah akan sampaikan kepada kita nanti di akhirat. Perkara-perkara yang manusia perselisihkan, Allah akan kabarkan kepada mereka di akhirat. Maka Allah adalah khabir. Khabir karena Allah mengetahui segala berita, dan Allah khabir kerana di akhirat nanti Allah akan memberitahu kepada mereka, kepada manusia, perkara-perkara yang mereka telah buat, perkara-perkara yang mereka perselisihkan. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Berkaitan dengan realiti kehidupan kita, sudah tentu apa yang kita buat, apa yang kita ucapkan, apa yang ada di dalam hati kita, Allah Subhanahu wa taala khabir. Allah mengetahuinya dengan mendalam, dengan terperinci. Dan di akhirat nanti, perbuatan-perbuatan yang kita lakukan, Allah akan beritakan kepada kita. Maka Allah juga khabir. Khabir, dua makna utama. Dan kita akan masuk kepada ayat penutup, ayat terakhir, yaitu ayat yang ketiga. Maaf, ini maksud khabir, tentunya tiada yang tersembunyi dari Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah mengetahui segalanya dan akan memberitahu kepada kita apa yang manusia buat. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah akan memberitahu kamu semua akan apa yang kamu semua lakukan. Ayat yang ketiga, wa tawakkal 'alallah, dan berserahlah kepada Allah, dan bertawakallah kepada Allah. Tawakal kepada Allah. Maksud tawakal berserah kepada Allah. Kita jadikan Allah sebagai wakil. Apa maksud kita menjadikan Allah sebagai wakil? Sebelum kita berbicara tentang Allah, kita berbicara tentang manusia. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada urusan yang kita rasa berat untuk buat, maka kita akan minta tolong kepada orang lain untuk melakukan tugasan itu. Orang yang kita lantik untuk melakukan tugasan yang kita tak mampu dinamakan sebagai wakil. Kita akan memilih wakil yang kita percaya, kita akan memilih wakil yang kita tahu dia mampu. Kita akan pilih wakil orang yang amanah, itu adalah wakil. Maka wakil boleh kita terjemahkan dengan maksud pentadbir urusan kita, orang yang melaksanakan tugas yang kita tidak mampu untuk melakukannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kehidupan ini banyak perkara-perkara yang di luar kuasa kita. Esok kita sakit kesehat, tak tahu. Masa depan ini kita ada duit, kita ada duit, tak tahu. Apa yang kita tak tahu, kita serahkan kepada yang maha tahu, yaitu Allah. Ketika kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tahu Allah Subhanahu wa taala terpercaya. Kita tahu Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk melakukan perkara itu. Kita tahu Allah tidak akan mengkhianati kita. Kita tahu Allah Subhanahu wa taala tak akan menyusahkan kita, maka kita berserah kepada Allah.
Itu maksud tawakal. Tapi dalam bertawakal, ia bukan bermaksud tak perlu ada usaha. Sebab dalam tawakal, Nabi SAW pernah mengatakan, "I'qil naqataka wa tawakkal." Ikatlah untamu dan bertawakallah. Nabi SAW ada datang seorang tetamu dari satu perkampungan yang jauh dari Madinah. Sampai di Madinah, dia seronok nak jumpa dengan Nabi SAW. Dia terus turun dari untanya dan pergi kepada Rasulullah SAW. Unta tersebut pergi berjalan, boleh jadi balik kampung orang tersebut ditinggalkan di Madinah. Maka Nabi SAW, mana untamu? Dia menjawab, saya biarkan, saya bertawakal kepada Allah. Kata Nabi SAW, ikat dulu untamu lalu bertawakal kepada Allah. I'qil, ikat dulu unta itu, baru bertawakal. Maknanya, tawakal perlu dimulakan dengan usaha. Kita melakukan usaha yang betul, baru kita serahkan urusan ini kepada Allah. Bukan tak buat apapun, tak apalah, biar Allah yang kenyangkan perut saya tak perlu makan. Biarlah Allah Subhanahu wa taala ciptakan untuk saya anak, saya tak perlu berkahwin pun nanti ada anak turun dari langit. Boleh ke? Allah Maha Kuasa, tapi tak akan terjadi benda seperti itu. Perlu ada usaha dari manusia, baru lepas usaha penuh kita lakukan, bertawakallah kepada Allah. Bahkan ada orang-orang yang pergi haji dulu pada masa Rasulullah SAW, mereka tidak membawa bekal. Mereka tak bawa bekal. Mereka mengatakan, kami bertawakal kepada Allah. Maka orang-orang seperti itu hakikatnya bertawakal kepada manusia. Sebab nanti dalam perjalanan, dia akan mengemis dan meminta kepada orang lain. Itu bukan bertawakal. Orang yang bertawakal mesti dimulakan dengan usaha. Bertawakallah kepada Allah dalam semua urusan dan keadaanmu. Usaha yang betul, doa kepada Allah, minta kemudahan, baru serahkan urusan pentadbiran perkara itu kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab Dia adalah sebaik-baiknya wakil. Wa kafa billahi wakila. Ada typo di sini, tak ada huruf wawu di situ. Huruf wawu bagian dari bagian sebelumnya. Wa kafa billahi wakila, dan cukuplah Allah menjadi pentadbir urusanmu. Wakil, itu yang tadi kita sebutkan tentang makna tawakal. Cukuplah Allah sebagai pentadbir urusan bagi orang-orang yang bertawakal dan kembali kepadanya. Alhamdulillah, 3 ayat pertama dari surah Al-Ahzab kita telah kupas, dan semoga kita boleh sambung lagi dalam pertemuan-pertemuan yang akan datang, dan kita berharap Allah berikan kemudahan sebagaimana Allah telah memberikan kepada kita kemudahan untuk mempelajari surah-surah yang lain sebelum ini. Rasa surah ini panjang, surah Al-Baqarah yang lebih panjang pun kita boleh hatamkan. Alhamdulillah rabbil alamin. Dari apa yang tadi kita pelajari ada banyak pengajaran, boleh kita ringkaskan kepada 2 perkara. Yang pertama, perintah untuk Nabi adalah perintah untuk kita umat Nabi. Perintah Allah kepada Nabi SAW adalah perintah untuk umatnya, melainkan ada beberapa perkara khas yang untuk Nabi khusus. Nabi adalah Nabi, kita bukan Nabi. Nabi adalah Rasul, kita bukan Rasul. Ada perkara-perkara yang khusus bagi Nabi yang kita tidak ada kena-mengena dengannya. Kemudian yang kedua, bergantung dan bertawakal kepada Allah pada semua urusan. Tawakal dimulakan dengan usaha, diikuti dengan doa memohon kemudahan kepada Allah, dan diakhiri dengan menyerahkan urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah berikan kepada kita kebaikan, alhamdulillah. Jika tidak, maka kita yakin kita perlu melakukan usaha lagi, dan kita yakin ada kebaikan pada apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita. Wallahu taala a'la wa alam. Ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa soalan atau kemusykilan? Oke. Terima kasih.
Tiada. Jazakumullah khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Syukran. Ustaz. Jazakumullah khairan. Waalaikumsalam, terima kasih Ustaz. Syukran, Ustaz. Tuhan Zul. Syukran. Salam. Thank you, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi